Everyone, good morning and welcome back to the channel where you get a little everything Jamaican. I'm Michelle, and with me is my husband Marcel, and we are both in, yeah. Mi deh, mi deh. We are both in Crownland. We are here to visit Ryan and make a presentation. So we are heading up the hill. Thank you as usual to everyone who continue to support the work that we do. God bless you richly. And so we're heading up now. Right up. Yep. Straight up. Like enough water run yah so when rain fall. Oh, yes, I can see it. Oh. So, Where yuh deh? Right here. Oh. Where man weh cyaan sleep deh? Like him a sleep. Probably. Wow. Hey boy, mi see yuh, yuh know. Oh, that Andre. Oh, Lord. Oh, guys. Whew. Weh yuh waan do, rest? Oh, boy. Mi a come, man. Haffi a step on di stone dem, 'cause di place look slidey. Hey, Andre, what's up? Where's Daddy? Yuh nuh see Daddy from morning? Yuh nuh up there? Oh, okay. Come. Step up. He knows we're coming, so he said I'm up there or him soon reach. Oi, Sandrine. Jesus. Yuh see it? Di plant stay deh and a bear. Oh. Ryan. Oh. Yuh shoulda wrap up inna one bag, yuh nuh see it. Oh, wah him a do? Hey, Sandrine, what's up? A why Ryan a laugh so? Wah gwaan? Wah deh? Yeah. Yuh alright, Sandrine? Yeah. Ryan, wah gwaan? Ah, mi deh yah, gwaan look and live. Yeah, man. Mi deh yah look up, so I see, yuh nuh tell nuh forward, nuh true? I just sudden, yuh know. Yeah. Sudden, man. Morning each and everyone, yuh know. Yeah, man. Yeah, we round yah give out and mek noise. Yeah, and mi see. Yuh see things. Yes. Yeah. What kind of yam this? Ah, macca yam. Oh. Yuh know, white yam. Coulda bear likkle more, yuh know. But mi a seh, no, I come and mi cyaan give yuh no piece a white yam, so. Yeah, tek out here now, yuh know. Yes, oh. That's why it name white yam, because yuh tek out it now. Yes. Yes. Oh, boy. So nuh get fi yellow up. Eh? Nuh get fi yellow up. Dem nuh white yam? Yes. Yeah, it nuh look good. Yeah, man, a fi mi produce. Okay. Yuh just dig it from deh, so. Just likkle one, just likkle one. See di bank deh. Yeah, man. Nice one. Yeah, man. Mi have rent and a hit and dem ting deh, but dem nuh ready yet. So anytime dem ready, yuh know seh. And mi seh, yesterday, mi seh, mi a go call unu, yuh know, ask unu if unu nuh want no food, yuh know. God know a mi did it, and mi seh, no, sir. Bredda Marcel dem wi call mi when dem ready. So mi seh, "Alright." And today now, mi did deh this morning, mi get up and mi seh, "Yuh know seh mi fi hail up Daddy and Mommy though." And mi just give unu a one shout. Yeah, man. Yeah, just in time, because just around the time yuh texted, we had discussed that we shoulda did call yuh because remember when we talk, yuh seh yuh did go a di doctor. Yes, yes. So what did happen? Mi go deh and dem tell mi, like, dem a seh a infection did a gather up inna mi heart, inna mi right up yah so. So it did a swell up now and, like, it did waan turn cancer pon mi and dem ting deh. So dem seh a lucky ting mi even come. Yeah, but tell us what happen so that yuh end up at di doctor, 'cause yuh never go yet. Yuh did a come from di farm, yuh seh. Yeah, mi a come from di farm now, mi go help Ralston, as mi tell yuh. Yeah, him bredrin deh, Ralston. And mi deh deh and mi just feel like mi just waan sleep. Yeah. Mi a seh dem a ting a never really happen to mi yet. Mi just feel like mi just waan sleep. So mi go to him and mi tell him seh, "Yo, yuh know seh mi a go out though. For mi just feel like mi just waan sleep away. Mi nuh know if a tired, mi body tired or what." So mi did deh and mi a walk a come out. So mi feel mi knee dem now, mi two knee start tremble so. And mi a seh, "No, sir." So till, yuh know, coming like yuh mind nuh deh yah again, mi just a fret now. Mi a seh, "A wah dis pon mi now, man?" So mi did deh and mi seh, "Mi haffi go call somebody, yuh know, for it coming like mi cyaan ketch out, yuh know." So mi call back Ralston phone. But him phone did lef inna di bush inna di day before. So it coming like now it did wet up inna di dew water. So when mi a call him deh now, nothing, nothing from him. So mi deh deh now and stay so back and a come same way. So mi call mi Rasta friend fi him phone lock off. So mi seh, "A wah dis, man? Wah mi a go do?" So one lady out di road name Angia. Mi call her and mi seh, "Angia, yuh nuh know seh mi nuh feel so good. Mi nuh know wah happen to mi. Mi just feel like mi waan sleep. And dem a ting a never really happen to mi yet. All mi knee dem, mi two knee dem just feel like dem a tremble away." And she seh, him call one youth name Shemar dat a fi her brother-in-law, and him seh him nuh have him bike. So him call one next youth out di road deh, yuh know, him just come from foreign weh deh name Kemar. So him seh, "Stay one place, Kemar soon come." And yuh nuh know seh mi nuh know if mi hang up di phone or wah. But mi just hear one car horn a blow. And when mi realize, yuh know, a inna di middle a di road round deh mi lie down, yuh know. So yuh fainted down in di bushes. Yeah, mi nuh know, a first dat ever happen to mi inna mi life. And mi did deh and dem seh, "Yuh waan go a doctor?" And mi seh, "No, man, mi just feel like mi just waan go up, go sleep." But when mi come up and deh deh, deh deh, deh deh, mi just nuh feel good. Mi just feel mi chest yah so. Yeah, di whole a yah so, yeah, it just coming like it a. And when mi go a di doctor, and mi go down a di hospital, dem did deh and mi nuh get through down a di hospital, so mi seh, "Alright." So yuh wait until night, yuh seh? Yeah, so till after 6 a go to 7. Dem deh time deh. When mi get taxi a Christian, haffi come up, yuh know, after a to 10, yuh know. Yeah, I remember it was late when yuh seh deh a Christian and cyaan get no taxi. To 10, mi a tell yuh seh wi get taxi. When wi ketch a car, 10 o'clock gone. And mi did deh and mi seh, "Alright. Wi a go back down a di private doctor Monday." Memba mi did call yuh and yuh seh, "Better yuh check out di private doctor and ting." And mi seh, "Alright. Now check out di private doctor." And di doctor look pon mi and tell mi seh, "A lucky ting mi come." Yeah. She seh, di slap dem weh mi get inna mi chest yah so. Him seh one part a over yah so now kinda swell. So she a tell mi now seh a infection inna it. So almost it tan deh and develop and turn cancer pon mi. So dem gi mi one whole heap a medication and seh anytime mi medication done, mi fi come back. So if di swelling nuh gone and di inflammation nuh clear out, dem haffi go do one X-ray. Oh, okay. And dem ting deh. So mi have couple more medication in deh fi tek still. So mi just a wait until dem finish. But next week, but next week mi have 8 day worth a medication left. Okay, so that's like roughly a week and a half, a week, yeah. So di other weekend haffi go back. Yeah. So yeah, yeah. A week now, mi can go back down deh now and go check dem out. So if yuh know, clear up. Clear up. Mi haffi go do one X-ray. Well, mek wi pray seh it clear up in Jesus' name. Jah know. But mi, from mi a tek di medication dem still, dem tap mi off a smoking, dem tap mi off a drinking. Yes, man. Praise God. Good fi yuh. Praise God. When yuh go back, a same ting dem tell yuh. Yes. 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 Okay, if we tell him. And yuh see seh yuh live without, yuh know, so. Oh God, man, mi nuh feel fi none from dem. Yeah, yeah. That's awesome. That's great news. Yeah, thanks be to God, yuh know, mi just go a mi bed at night time and just pray and, yeah, man, and ting and just pray to Father God seh when mi done mi medication and everything, mi nuh go back to di drinking nor smoking nor mi just clear off dem ting deh. That's good news. Yeah. Yeah, man. But happy fi hear that. Yeah, mi nuh feel too bad, yuh know. Yeah. 'Cause yuh go bush and this morning yuh did deh somewhere a work and something. Yeah. So yuh finish that work this morning? Yeah, man, mi finish it. I just want some grass did a, some ting did a grow up pon him shop. And him just want mi fi clear dem off and some ting did a grow up pon him fowl coop. But mi just go deh. From when mi did fi go deh go deal wid it fi him still, but through mi did kinda sick out. A one bredrin weh understand mi still. Yeah. For inna mi sickness, mi struggle, him ever did deh fi mi. Yes. So, a one bredrin weh mi haffi help him out. Yes, man. Yes, man. Just, when mi sick out, nuff a di time mi sick out, fi go a doctor and ting, a him send money come gi mi, and dem ting deh. Yes. Yeah, so. Awesome. So yuh haffi help him. Yeah, man. Mi haffi gi him a good helping hand, yuh know. So see, we bring yuh one present this morning. Yuh see, yuh hear Marcella seh we shoulda wrap up it. We shoulda wrap up it. And that we shoulda do fi true. When mi look round, man, I see it, man, mi a seh, "Jah know." Alright, mek we go look pon it, yuh know. Yeah. 'Cause yuh see it from afar, yuh nuh see it from near. Oh, God, mi seh, a bend, mi bend down. From mi see Bredda Marcel a come up on mi, a seh, mi not, fi true mi a pay attention to weh mi a do. Yes. Mi not even realize seh it a pon shoulder deh, yuh know, mi a seh. Yes, so Ryan. Yeah. We have three donors, anonymous donors. And one of them asked us to buy you a weed walker. Oh my. Which I know is an excellent, excellent idea. Wow. Because yuh can't out a job, nuh true? No, man. Yes, man. No, no, no. Right? Right, so this is from one donor in the US, husband and wife. Yeah. And then now the other two remaining donors, they have sent funds for you so you can use it towards your construction to your building. Yeah. All right? Yeah, John. Yeah, man. Oh, God, we seh we coulda hug yuh. We coulda hug yuh. Well, yuh have two arms. Yes, man. So yuh know how to use a weed whacker, though, right? Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Gas in there and stuff. Yeah. Mi see a weh day one lady, dem all one a mi auntie call mi fi brush up him yard, yuh know, mi a tell him seh mi not even can use mi hand a way yah now fi through mi chest and dem way deh. Don't do that. Yeah, man. Just slide off a stone. Hold it, Ryan. Hey. Yeah, that's it. Good day. Good day. Yeah. You're ready to go. Yeah, man. Yes. Love it, yuh know. Huh? Love it, man. You love it. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. I love it, man. Oh, and this one turn it off. Yeah. Watch how mi hand dirty, yuh know, mi nuh want dirty him up, yuh know. Yuh nuh want dirty it up. Mi nuh want dirty her up, yuh know, yuh know. Yeah, man, so that is yours. And we have to say much love and thank you to all the donors. Much love, man. Really appreciate, man. Jah know, may the good Lord continue fi bless yuh, man. Oh, my. Yes, yeah, man. May di good Lord, man, continue fi bless yuh, man. Keep on and protect yuh and yuh kids dem, yuh family dem. Yuh pocket will never run dry, yuh know. Yes, man. Yeah, man. Ooh, full. Until eternity, man. Yeah. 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 It's full up. Half a mi drum yah now can drink and dem ting. Yeah. Wow. Yeah, one a di time I did dung a yard dem, mi haffi get water fi drink. Yeah. Now mi can catch water, yuh know, and drink, yuh know. That's awesome. Yeah, oh, so mi see yuh do some more work here, so yuh fill up inside too. Eh? And yuh fill up inside. Yeah, man, di whole a inside. Yuh know seh, yeah, from weh day mi fi finish, from I finish, mi fi finish, yeah, so I just see. Hey. Oh. Yeah. Di water dung a di river deh now kinda high. And that's why mi nuh tek out di sand yet, yuh know. Yeah, 'cause we have a whole heap a rain this week. Yeah, man, di water high dung deh, man, high, high, high. So mi couldn't get fi tek out di sand. A it mi deh deh now and a wait pon it. If I even want 2 day, 3 day dry. Yes. So mi can go deh now and do mi likkle ting away, though. Weh yuh get so much stone from? Eh, all bout. Man. Stone land. How yuh a go dig dat pit? Eh? Right, that's how yuh a go dig a pit, yuh know. Oh, yuh a go? How yuh a go dig it? Because a lot a stone probably did it too. No, mi nuh feel like, mi nuh know. A it dem seh mi fi try, yeah, so. Stone, if yuh find one sucking hole, no, yeah, dat dem a seh deh now, if mi coulda find one sucking hole, deh now woulda good. But dem seh we a go try, yeah, so inna week still. Yeah. Oh, so yuh start tek out di stuff fi try fi pull it down. Yeah, yeah, a it mi a go pull down. A just through mi did go out so dis morning, so now done come back and see all a so full up. Oh. And dis a pull down and dem ting deh. Yeah. A it mi a waan work pon all night day and try and try. See if mi can start di pit deh now. Yeah, gwaan good, man. Yeah, man, a finish dem a come, just come finish up it. As mi tell yuh, just di water weh nuh dry down. Yeah. Yeah, fi water tall. So. Which part unu a go? Troy? Troy. Troy. Oh, okay. Yeah. Yeah. So, him bredrin out deh so now, dat a Blacks. Yeah. Him seh wi carry up fi mi. Okay. So a just get mi fi get out it. And him wi come dry fi mi and ting. Yes, yes. Awesome, man. Yeah, man, I tell yuh. Just flashing. Yeah. Yeah. Put di steel dem. Mi nuh know how dem. I tell yuh, I said. Stone. Yeah. Yeah, di lady dung deh so come up here and di lady a seh, "Weh yuh get so much stone from?" I mi nuh see weh dem stone come from. Yeah. Just walk and pick up. Yeah, man, mi just seh, same place inna yard yah. Yeah, that's good. All dem place yah, mi just broke off stone dem place yah. Oh. And round oh, dem place yah. Some. Yeah. Oh, yuh can't run out of stone. No, man. Pinch off some. Yeah. Yes, man. Pinch off some, but yeah, get mi, I tell yuh, di place a go chang, man, when it done, man. Yeah. Yeah, it a Wow. It a chang, man. I tell yuh, God know. Love it, man. Love it. I see mi put up all light in there already. So yuh in here at night time? More time at night time, man. Yeah. Last night, yuh know, late, mi siddung, mi alone siddung in a so. Mi alone siddung in deh, mi a watching ting pon mi phone. And yuh see mi put in all mi likkle plug in deh. Mi just siddung and mi just a watching ting pon mi phone, yuh know? Oh, yeah. Yeah, one a di time mi did buy one likkle music. So sometime mi just put in deh and turn it on and Yeah. just gwaan far. Mi nuh really do di road ting again, yuh see. Yes. Like one time mi used to deh pon di road often. A home mi do, yuh know, man. Yeah. Yeah. Want it? And mi seh a good ting all mi go out all a road dis morning. Mi seh when mi a come dis morning, mi a come round, a dem a two bwoy a mi see. A tell mi seh dem a go a river go ketch crayfish. What? Dem a two bwoy, and one can't save one, yuh know. Di highest water mi ever see, dem a two bwoy a go inna dem bath pon. So what dem know about river? Yuh nuh fi go a river, Andre, yeah? When di bwoy dem tell mi seh dem a go a river go ketch crayfish, a so mi a chimble. 'Cause fi ketch crayfish, dem haffi go inna di water. Inna di water fi go feel and a so same ting. And dem a time a rain a fall, water. Di two a dem alone? Di two a dem and dem two cousin. Yeah. two other, Mek dem two cousin gwaan. Yeah, mi tell dem seh fi mek dem gwaan, man. Mi seh, yo, mi cyaan lose unu now. None. No time at all. A good thing yuh see dem before dem actually go down there. Mi seh a good thing mi did get up this morning and seh, yuh know, mi nah, mi just go deal wid di thing fi bredrin out so this morning. And else dem a bwoy da deh a river, mi nuh know. Mi a seh unu have tablet, unu have book, unu have everything fi unu comfort a yard. What kind a crayfish unu want inna dem yah time? A which part, weh di river deh weh dem did a go? I don't know. No, must sit down a try. A try. 'Cause river up here? A which river unu did a go? Lord. Weh yuh seh? Leila. Where is that? Mussi one spring weh deh way down inna one gully. Oh, Jesus Savior. Hey. And dat deh spring deh no, dem nah go down deh no time, yuh know. Dat deh spring deh nah no bottom, yuh know. No go down deh. Don't follow anybody and go to no river, no spring. Yuh hear? Yuh hear, Andre? Where's Ryan? Him suppose to done a yard deh a watch him tablet deh now. Oh, so how dem a gwaan inna school since September, yuh know? Yeah, man, dem a gwaan good. Yeah, do yuh homework and stuff? Dem mother help dem wid dem homework. Sandrine, dem a do homework? A evening time. Yuh help dem? Okay, good. When dem come in, mi help dem out. Yuh help dem wid weh yuh know? Okay, good. Yes. Yeah, man. Dem a gwaan good so far. Dem a gwaan good so far. And dem nuh so lef di road, like, dem nuh so deh pon di road like first time. Yeah. Especially this a one a him used to, as di daylight, him used to gone. Now mi kinda find out seh him stay home. Yeah, him deh. That's good. No, mi nah. Yuh know what happened this morning with the river business, eh? Follow, man. Look at dem feel di drowning vibe this morning. I see rain fall. Every water high now, yuh know. Yeah. Mi seh to dem seh, weh unu a go yah now? Inna dem yah time yah, for mi think a mi dem a come look fi out di road. Yuh see dem a pass yuh? Yeah. Though when mi sitting deh, when mi a come and bend di corner now, him bend di other, dem bend di other corner fi come out a Ralston deh so. So when dem bend di corner, this a one a put him hand pon him head, him seh, "Lord Jesus." Dem run into yuh. Yes, man. So mi seh, "A weh unu a go yah now? A mi unu a come look for?" Dem seh, "No, dem a go a river wid Jordan." Mi seh, "Go do wah now?" Dem seh dem a go ketch crayfish. Mi seh, "Look like unu sick, man." Mi seh, "Weh unu mother deh? Unu mother, unu nuh tell unu mother seh unu a go a river?" Him seh, di bigger one seh yes. And mommy seh, "River tall." So mi seh, "Yuh mother seh river tall. Yuh mother did seh yuh fi go?" Him seh, "No." Mi seh, "Unu inna joke ting, fam. From unu mother tell unu seh river tall, unu nuh must know weh unu mother mean. Him nuh haffi tell unu seh unu can go or unu nuh haffi go. Yeah. Fi unu know seh unu nuh fi go. From him seh river tall, dat mean seh stand inna yard." Yeah. Now listen, I know weh river tall mean. Next time yuh seh nuh go. We understand that. Yeah, man. So, Ryan, we like what we see. Yes, man. And we are, you know, we are happy that you get the weed walker, 'cause we see how, you know, you can create your own employment, having your own weed walker. True, true, true. Yes, yes. True, true. Jah know, mi dream about one a dem. Yuh dream bout it? Oh, God. Yes, man. Yeah, dream bout one a dem, man. A just a time, yuh know. Yeah. Yeah, a time, man, a time. God on time. Yuh admit. Like him think him move. Yeah. Yes, man. Lord. Yeah. Yeah, man, I love it, man. I love it. Yeah, we're glad you love it. Oh, man. So yuh know what yuh can do? Yeah. Yuh see di guard down deh so yuh can tek off if yuh want, yuh know. Oh. So yuh cut lower. Yes, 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 yes. Yeah. Yeah, man, mi can get work, yuh know, man, whole heap a work. Yeah. Mi haffi Mi nuh haffi do a whole heap a hard, hard work dem again, yuh know. Yeah. Mi can do some a dem ting yah. Mix it up. Yeah. Mix up it, mix up di ting, yuh know. Yeah. Yeah. All right, guys, so there you have it. Yeah. Come visit Ryan. Things looking good. Yeah. Looking way better than before. Yeah. And we just want to say thanks to all the donors, everyone who has donated from we have met Ryan up until this point. Until now. Yes. Really appreciate it. And we have to say thank you. Nuff blessing and nuff love. And we pray your store baskets may never be empty. Oh, my. All right. So, yuh waan seh anything else, Ryan? Yeah, man, mi a di good Lord, man. Ryan always have something to say. See him a warm up, yuh know. Yeah, man. A do so. Yeah, man. Yeah, mi a di good Lord, man, continue to bless all a unu, man. Yuh see it? May di good Lord, man, continue, man, to mek unu food basket, man, never empty, man. Yuh see it? Yeah. To weh unu do fi mi, man, inna life, man, Jah know. Never know mi woulda reach this far, this journey. It tek more a mi fi do this. And see it deh now, unu come stick up wid mi until di end. Yeah. May di good Lord continue fi bless unu, man. Keep and protect unu, man. Yeah, man. All right. And thank unu to mommy and daddy, man, fi everything unu do fi mi, man. Yuh see it? Yes, you are welcome, Yeah, Ryan. Man. You're welcome. Do fi mi and mi kids dem, man. Yeah. Yuh know seh, may di good Lord continue fi bless unu, man. May every come unu come, man, mi can feed unu, man. Yeah, man, yuh see it? Yeah. And mi now a buck some a di donor dem fi feed dem too, man. Yuh see it? Yeah, man. Yes, man. Yeah, yeah, That's the spirit. Yeah. Well happy, man. Mi nah tell yuh no lie, yuh know? Yes, yes. Thank God for that. Yeah, man. Yeah, man. All right, guys. Until next time, this is where we end the video for today. Thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Yeah, man. Yeah. All right, guys. We buck up him man, we can't sleep again. A nuh buck yuh buck him up and him come find yuh. Weh yuh a seh? Yuh alright? Weh yuh name again? Hubert. Hewitt. So how yuh do now? Yuh sleep now? Yuh get a nap. Yuh get nap? So yuh nuh sleep good? Same way? Di same way, I look down. I mean, I said to mi go to bed already. And that's why yuh sleep? That's why yuh nah sleep. Dem a seh 'cause yuh go to bed early, that's why yuh nah sleep right through the night. So when last yuh sleep? Yuh just wake? Yeah, mi. When last yuh sleep? I just lie down deh. Sometime I look down, so. Tell mi when yuh sleep. When yuh sleep. When dem see yuh a sleep? I mean, I sick in my brain, eh? And if I say I'm not sick in my brain, when I talk about mi nah sleep. Yuh did go to doctor? Why? But yuh did tell us yuh a go go, so why yuh never go? Yuh did seh yuh a go to the clinic. Mi never go, mi never go to doctor. So weh yuh a use now? Yuh still a use the, yeah. The soursop, yuh drink the soursop tea? Yuh nuh drink no molasses? Mi drink molasses too. Why? A lot of people gave us advice to give you. One gentleman send us a video. Him seh yuh can use passion fruit leaf to make tea. Passion that, Passion fruit, but I don't know. Mi nuh know, mi not even know passion tree. You know that, Ryan? Passion fruit. Yeah, mi suppose to. Know it, man. Yuh want beating, man, or that yuh want fi sleep? Yeah. Somebody said to use, let me tell you one next advice. Lime, so honey, yeah, and molasses and lime. Mix it. Nuh tell him bout dem, dem kind a drink too much. Not true? There are some others too. Mi a go pull dem up and share dem with you. Look, mi nuh have none. Oh. No, no honey. But yeah, so where yuh get molasses? A friend dem give mi some long time now. Oh, so yuh have a drink from her? That one deh well cure now, yuh know, massa. Yuh haffi cut off a that, yuh know. I don't have to drink too much of it. Yeah. That cause it. So from the last time we see yuh, how much time yuh sleep? Eh? So mi sleep and I talk. So mi sleep. Why mi nuh sleep? Mi couldn't turn up. So maybe unless he sleeps, but him nuh really fully know seh him sleep. Eh? Borrow a knife and I have to. Seh, so mi wake up early. Yuh wake early? True, yuh seh mi go a bed too early. Oh. A dat mi nah see mi. So how early yuh go a bed? When night come. No, like 7 or 6. Mi just sleep from early. Oh. Early night. No, but if yuh go a bed early, yuh woulda sleep and wake and can go back go sleep then. A dat dem a seh. A dat dem a seh. Yeah, maybe a dat happen to him. And yuh waan sleep now, nuh true? So yuh think dat soursop leaf dat yuh using is helping yuh? Yes, if yuh use it, yes, if yuh use it one time. Yuh haffi be consistent. Well, yuh don't drink it like water, man. Yeah. Fix yuh shirt. So yuh get it back off a tree too? It back, di man ask mi fi use. But only leaf mi use. What happen when yuh never get di bark? We didn't cut off di bark. Oh, yuh haffi. Only leaf. Yuh can't, cut off di leaf. Yuh can't mek di leaf quail, dry di leaf and use it. Dry leaf. Yes, dem seh mi nuh fi boil di green. So a dry mi fi dry. Just carry one limb go put down a yuh place till it dry. Put it inside. Put it inna yuh house. And mek it stay deh and dry. So yuh waan sleep now? Yuh nuh lie down, yuh stand up yah so. I stand up, yuh stand up yah so, so mi ask if yuh waan sleep. Or when yuh go lie down, yuh go lie down, but yuh nuh waan sleep. Just lie down deh. Yuh waan sleep? Yuh waan sleep? Yuh seh yuh waan sleep? Yuh. Yuh nuh feel so? I seh, scoop on mi seh mi waan sleep. Yuh eyes dem look tired. We a go look fi di advice weh we get and share dem wid yuh before we leave, so yuh can use dem up. And after, by the way, I have to say, I don't think it's anything. Most of dem is just like herbs that we know, that we see. Just like how yuh have di soursop leaf and so on, yuh know. It's just that, like honey now, honey kinda expensive. So if yuh can find others that are more affordable or something weh yuh can go look. By the way, guys, thanks so much for your advice, because a lot of persons reach out, you know, with different advice as to the things that you can use. So mi a look dem up right now. Mi a go share dem wid yuh before we leave. Bless up, guys, and thank you for that. See if I can find it. I go find dem. When last yuh go a bush? Eh? When last yuh go a yuh ground? Yuh farm? Yuh know seh him, mi nah go a bush farm wid yuh, yuh know. True yuh can't sleep, yuh fraid yuh go drop asleep deh. Eh? Mi a carry some a my own come gi yuh, yuh hear? Go asleep? Mi a carry some a mi sleep come gi yuh. Yuh want it? Yuh know what I seh? We don't get up and talk BS, yuh get it. A who tell yuh dem something deh? If yuh know seh mi sleep, I don't know. Who tell yuh dat? I said, tell mi who tell yuh dat, because a only Sandrine and Andre and Ryan, a dem did deh, and yuh mother. So people come from road come tell yuh dat, or yuh go a road go tell dem seh yuh can't sleep? Dem a seh a be foolishness, I go sleep. Dem seh if mi nuh sleep, mi coulda get up and talk. When I seh mi sleep when night come, but mi nuh sleep long till mi go a bed. Dem a seh. Oh. So yuh feel tired or anything? Eh? Mi nuh feel tired. Yuh nuh feel tired? Alright, when yuh a go a yuh bed, yuh eat before yuh go sleep? Before yuh go lay down? Yuh eat nuff food? Full yuh belly. Full yuh belly a food and go lay down and see if yuh nuh sleep. Yeah? Mi eat full mi belly. Full, man. That's it. Yuh nuh want nothing more and go lay down. And see if yuh nuh sleep. Yuh nuh find nothing yet? And how long him a go do dat for? Till him start sleep good. Him a seh mi a sleep and start mi attack. Everybody a seh mi get up and talk. Do the thing deh. Dem a seh, I seh dat yuh nuh waan go work. Dem a seh, yeah. Seh mi work and seh mi nuh sleep. When yuh tired, yuh will sleep. Yuh strong. Yuh drink whole heap a molasses, yuh nuh waan go sleep. Yuh strong. Sandrine, yuh see him a sleep? No, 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 him sleep. Mi seh, mi last night look like him sleep and mi nuh hear him get up. Him sleep, him sleep and nuh know seh him sleep. Him sleep, man. Di man a sleep more than everybody a Crown Land. But I will more time. Eh? So yuh trick dem, mek dem feel seh yuh a sleep. I trick dem, yuh know, sometimes, yuh know, sit down. Yes, somebody seh yuh can use molasses and peanut trash, di red part a di peanut trash, and boil it, use it and mek tea with honey. Have one granny, yuh know, man. Granny, before him dead, yuh know, 2 year now, dem seh him nuh sleep fine. Really? A serious thing? Every day he get up, he seh him nuh sleep. Wow. Dat a fi him granny? Him granny, man. So how yuh a seh she sleep, but nobody cyaan tell yuh seh yuh sleep? Lord have mercy. Dat mean seh yuh sleep too? Yeah, yuh mean? Dis a man, a man seh nobody a Crown Land nuh sleep like. Yeah? Yuh sleep like a baby. Oh, God. Kinda funny. So grandma couldn't sleep and now yuh a seh yuh cyaan sleep. Everybody, yuh know, dem seh, yuh see him a sleep and him get up and seh him nuh sleep. Yuh haffi get up and exercise sometime, yuh hear? Walk go try. Walk. I never seh, I told mi get up and do nothing like that. Yuh haffi exercise. Want some work, man. Yuh haffi come dig di pit fi Sandrine. Sleep a lot. Eh? So Sandrine sleep a lot and yuh cyaan sleep. Yeah, no problem, yuh know dat. Sandrine tek weh fi him sleep, yuh know. Sandrine haffi go gi yuh some of har sleep, massa. Sandrine a gi weh fi him sleep. Yuh seh yuh love yuh sleep, Sandrine? Yeah? She just haffi rest, man. Sandrine haffi rest. Sandrine love him sleep. Different. Well, a so it go. Yuh see dat deh bag deh weh Ryan a pack up? Yuh a go market. Lord help us. Tell mi, come on. Ryan a send wi a market, guys. I gi yuh now. Yuh nuh see? Man, so mi nuh haffi deh yah so and fret bout yuh. Ah. Oh, that's so nice. Yes. Oh. Yeah, man, want to nuh feed, man, yuh see? Lord help us. Like yuh want wi fat. Or fat wi up. Yeah. Let mi stop seh wi a get too fat, a Ryan fault. Yeah. Yuh haffi carry some a dat chocho deh go gi Miss Topsy. Yeah. Yeah, mi a watch di video. She a seh yuh know I get fat, yuh know. Yes. And see, yuh see. And yuh see, and dem a pack a big bag fi wi same way. And then catch chocho fi her too. But a bit so. No, no. Man. No, man. Enough deh deh, she can get from dat. 'Cause wi nuh want no wastage, so mek dem one deh stay next time when wi come back. I'm see yuh have some under di tree a grow. Yes. Whole heap. Whole heap. It's a big chocho harbour. Go up so and give one lady name. I don't know. Round di corner round deh so, but she gone a church, yuh know. Oh, okay. Yeah, dat, how him daughter name? Yuh know, go. Oh, yeah, yeah, mi know her, mi know her. Yeah. Okay. Oh, dem go plant her some up wid her, see him. Yeah. She a tell mi seh mi fi pick off some and carry come mek him sell it fi mi. I tell him seh mi nah sell no chocho. Mi seh mi sell dem already and a be a cheap price di man dem a gi mi when mi sell dem. Dem man dem weh go a market. Yeah. A be a $900 and $800 dem a gi mi fi much dozen a chocho. Eh? And when dem a sell, a by pound dem sell, yuh know. Tell mi seh. Yuh think yuh da go sell like dat fi one dozen? No. No, no. Cyaan work so. Yeah. Mi seh mi nah sell dem, mi just a, and yuh see like how yuh see look, yuh know? If yuh go inna mango tree, yuh think a, yuh think a mango. Yuh just hang down inna it. Whole heap a chocho pon him level. If yuh come over here, so just a side yah. A couple deh so. Mi pick off likkle while. Yeah. And mi a tell yuh seh, if yuh look all inna di pimento tree deh, all in deh, dem turn and grow same way. Yeah, yes. Seh seh now, Hubert. Yeah. Wah gwaan wid yuh? Hey, yes, a easy back, huh? But yuh know seh wi up here. I hear mi, yuh talking in here. That's why wi a talk loud. Yuh a go sleep, man. Today yuh a sleep. Yuh waan sleep, nuh true? Him nuh waan sleep, because him sleep. Yeah, Trinidad, yuh know, feel seh yuh a sleep and dat kind a ting, yuh hide and sleep, nuh true? Yuh hide and sleep. Yeah, yuh sleep inna dark? Yuh sleep inna dark or yuh sleep inna light? Ain't no light inna room. No, no, no light. So yuh sleep inna dark? Yuh have light, light up in there. So yuh prefer fi sleep inna dark? Eh? Inna di dark. So yuh sleep inna light then? Light, light, light inna hall. Oh, and it shine in the room. So a light yuh sleep inna? Eh, no light inna room deh. So inna dark yuh sleep? Inna di dark. Marcellus! So inna light yuh sleep? Yuh sleep inna light? Eh, light, light shine, shine. When di light shine in deh. Yeah, try get clarity. Because mi waan fi tell, mi waan him tell mi seh him sleep inna dark or him sleep inna light, dat mean seh him sleep. Yeah? I like. Yeah, which one yuh sleep inna, dark or light? Eh, light shine inna room. Oh, so dat mean seh yuh sleep inna light. But yuh don't light inna room still, yuh know? Eh, light inna hall. So how shall dem sleep? So yuh sleep inna light then? Light yuh sleep inna. Light, light shine in deh. And yuh sleep, yuh sleep when di light shine in deh. But yes. Don't light, no, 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 no full light inna room deh. So yuh sleep inna half light and half dark. What's up? Yuh get clarity now? Yuh sleep. Yuh sleep, yuh. Yuh sleep. Yuh sleep. Yuh sleep. Ryan, I have to go check yuh. Mi a go lef di camera in deh fi watch yuh. Mi a lef di camera in deh fi watch yuh. No. See if yuh a sleep. Yeah, man. Yeah. I seh yuh can know if yuh sleep, yuh know. Yeah. But yuh a generally wi hide and a sleep and dem nuh know. Oh, wow. Yeah, man. Dem waan pick two a coconut down deh so fi yuh, yuh know. Wi nuh waan yuh go pon no coconut tree, no, Ryan. Rain fall and di tree wet. Next time when wi come, when di time dry. Yeah, wi pick it then. Yeah, 'cause it nuh mek sense to go. It wet, though. No, so sure. So yuh give mi one tall. Nuh bother go inna no tree. If yuh climb a tree before wi come, nuh climb it when wi deh yah. Yuh can imagine? See man deh weh fi go pick a coconut. Eh? Yuh. I think wi can climb it. Get long stick and pick it. Yeah, long stick mi use pick off two deh. Yuh drink coconut water too, nuh true? Yeah, wi drink one a dem. Yuh put lime inna it? See when wi drink it. Put lime in deh and drink it. Yeah, lime fi crazy, like. Yuh just pick a throat out and put pon di foot when yuh feel thirsty and waan likkle water. Yuh drink dat. Drink it wid lime. Bogo lime. A out di road dem mi pick dem a bogo lime, yuh know. Out a mi bredrin. Oh. Full a juice. Yeah. 'Cause dem a bogo lime, full a juice, man, and dem a Full a juice, man, yeah. No, up here mi come see di most bogo lime. Yeah. Bogo lime deh all bout. All bout up deh all over one place over deh. Oh, okay. Mi nuh go over deh dis morning. Okay, okay. All right. So Hubert stand up and look inna di camera. Stand, him nah sleep. Well, him nah go sleep deh so. Him cyaan sleep. Yuh a go sleep. By di end fi done, man. Yeah. Some man a get about three nap. A puss nap yuh get, man. That's why yuh nuh feel like yuh sleep. Yeah. I seh so. I nah do no nuff work again for one night time. Some man a used to work, yuh know, man. Whole heap a ground, man, him daddy used to plant, yuh know. But different, different, him daddy dead, him just get a likkle shake up. Okay, okay. Get a likkle shake up. Him nah fully work again like how him used to do it one time. Yeah. So that's why yuh see him deh deh now and nah sleep and nah tired again. Yeah, him nah tired again. All him a do a eat and drink. Yeah. Him and him father did close. Oh, okay. Closer than Cologne. Yeah, man. A true, yuh miss yuh daddy. Yeah. Every time mi talk, yuh laugh. And I tell yuh this, a man a buy block, yuh know, man, 100 block, yuh know. Build him own grave, yuh know. Who? How yuh a deal with? Yeah, man. Since him can't sleep? Yeah, when di daddy alive, eh? Oh. Oh, yeah, but di daddy inna bush a daytime. Him miss him, and that's why. I mean, know seh when di daddy dead, yuh know, him get a likkle So yuh do wid di block dem? Yeah, man, I think use and build him brother grave. Oh, his brother dead. Him brother dead. Mi buy some boat fi him, fi build up one hog corral, but mi nuh get build. Fi build one what? One hog corral. One what? Hog what? Hog corral. What name so? Hog pen, man. Hog pen. What yuh call it? Hog pen, mi nuh build it. Yuh seh hog crawl. Hog, seh hog crawl. Hog crawl. Hog crawl. Oh. Oh. A seh him name or him call it so? Mi nuh know. But yuh surprise mi, 'cause mi nuh know a name so. He seh hog crawl. He seh hog crawl in deh. All right. Boy, nuh mek mi laugh too much, yeah. Yeah, man. Nuff respect. Yes, blessings, guys. Blessings, blessings, and nuff love. All right. So di man weh can't sleep come look fi wi. All right. Oh, boy. Mi a gi yuh mi number. Mi a gi yuh mi number. When yuh sleep and wake, yuh call mi. Yeah. Mi a go gi yuh number. Yuh will get call from Ryan. Yeah. Or use Sandrine phone and call mi. That biggest one. Tell mi when yuh wake, yeah? Tell mi when yuh wake. All right.